Nyob zoo txhua txhua tus phooj ywg na, hnub no kuv los qhia peb ua phaiv auv nyiaj yom. Yuav ua cas yus thiaj li tau cov phaiv loj loj yom, thaum yus mus ua es yus thiaj li tsis poob nyiaj na. Yog li ntawd kuv yuav siv kav phaiv ntawm no yom, kav ntawm no, coj los qhia peb ua phaiv auv nyiaj yom. Ua phaiv teb los laib na, ua phaiv teb los tau. Kuv qhov yuav tshiab los yom, kuv coj los qhia peb. Xws li yog tias yus tsis, qhia rau peb ib qho, yog tias peb tsis txawj ua phaiv yom, peb txawj ua los yog peb tsis paub ua yom, ces peb mus ua ces yuav poob nyiaj heev na. Yuav poob nyiaj heev yom. Koj rau qhov koj tsis paub cov phaiv yom, koj yuav tos hmoov lawv saib lawv faib los seb nws puas tau phaiv zoo xwb yom. Ces yog li ntawd nws tej zaum nws kuj yuav los tsis zoo li yus siab xav yom. Yuav tsum yog yus paub na, yus paub ua thiaj li faib phaiv zoo yom. Yog li ntawd kuv yuav coj peb los mus xyaum ua ces ua cas yus thiaj li laib phaiv loj tas li es yus thiaj li yuav tsis poob nyiaj na. Yog li ntawd ua ntej no peb muab cov phaiv no nws, kuv qhia yooj yim xwb yom, tsis txhob ua nyuaj no yom. Ua nyuaj no nyuaj xwb yom. Peb xav tau tus dab tsi yom? Kuv ua kom peb laib tus kas nyem ntawm no na, nrog tus, ua kom lawv khij tib si yom, ua kom lawv kas nyem nrog cuaj nyem na, ua kas nyem nrog cuaj nyem yom, tus no yog cuaj, kom lawv ob daim no na. Kuv ua mas no kuv ua yog peb, kuv ua ob daim yom, ua phaiv ob daim na, yuav ua cas yus thiaj li laib. Ob daim phaiv no yom, kuv coj peb mus xav phaiv yom, ua cas yus thiaj tau. Ua ntej no kuv coj peb mus ua yom, sib ua laib yom, plaub qham na, suav ib, ob, peb, plaub. Koj ua no koj xav tau tsawg tus los laib yeej koj yom, tab sis mas no kuv yuav qhia peb ua ob tug na. Ok, tau na, ces faib yom, plaub qham. Qham thib ib ntawm no, kuv pawg kiag yom, tus yog tus kas nyem na, yog tus kas yom. Qham no pawg lawm na, qham no yog qham thib ob, no yog thib peb, no yog thib plaub yom. Daim thib tsib no rov qab yog yus, tus cuaj nyem nyob no na. Cov tom no ces kuv pawg, faib tso mas pawg yom. Tag, xws li ntawm yus qham nws kuj laib li no na, cuaj teeb, ob tug kuv tias kuv ua kom laib yom ces yog ob tug no na. Qham no seb nws laib puas tsawg, qham no nws yog 10 yom, tiam no tej zaum yuav tsis tuaj na. Qham no yog plaub teeb, tej zaum qhov no kiag thaum lawv ua phaiv ke tej zaum tsis li puas tuaj yom. Cov no yog peb teeb, yus ces noj tus nthi xwb yom, rau qhov yog yus laib cuaj, yus laib cuaj ces yus tsis ntshai li na. Ho xws li kuv yuav ua kom peb laib peb tug kas, yog peb tug es yom. Ho yog koj yuav ua kom koj laib phaj leej los laib yam kuv na, kuv qhia peb ua phaj leej yom. Ua li no, ua phaj leej peb tug yom. Tus 10 na, muab tus, tus 10 no tsis siv, siv tus zis no yom. Yog, pauv rooj me ntsis me na ces tej zaum nws yuav pom tsawv tsawv yom. Ntawm no yom, kuv yuav qhia kom peb laib, ua laib peb tug es zis kuv kam no na. Kuv yuav qhia kom peb laib peb tug no. Los peb mus saib ua ke yom. Qhov twg yog kuv qhia tsis yog thiab tsis zoo no los nej kuj sau ntawv rau kuv yom. Thiab kuj ua ntej no kuj thov nej pab tiv tas kom like kom share rau kuv yom. Thiab na, peb yuav, li no ces peb yuav pem ua na. Kuv yuav faib peb qham yom. Ua no kuv faib na, peb suav ib, ob, peb, faib plaub qham, plaub. Ok, thaum peb xav tag, ces peb yuav xav no los mus na. Ob yam. Tam sim no tau na, kuv yuav faib yam, thawj thawj daim no ces nws yuav kav na. Qhov no nws tsis paub, li cas tsis paub yom, tso no, tso no yom. Ces qhov no qhov yog yus tus zis los na. Tus kuv tus los na. Ok, nws yog peb qham phais yom. Nej ntsia no yom, nws laib kiag raws li, raws kiag yus lub siab xav ntawd na. Zis kuv kas yom. Nej puas pom zis kuv kas? Qhov no yog koj ua phais cib ua nyiaj lawm ces tsis ntshai txog li na. Qhov no nws phais kuj yus los zoo thiab yom. Tsuas yog tias muaj ib tug xwb na. Li ntawd qhov tom no yom, peb mus saib seb nws laib zoo cas. Qhov no nws npug yom, kuv lam yog tias li xim nws kuj yog li xim thiab yom, tiam sis xyov puas muaj no li xim na. Qhov no kuj zoo kawg nkaus na, laib yim teeb thiab yom, tiam sis qhov no tej zaum lawv yuav npuv tuaj yom, yog yim teeb no ib txhia lawv kawm tawv no lawv kuj npuv tuaj thiab na. Tab sis pais tsis pais yus yom, rau qhov yus laib lees yom. Yog nej xav kom ua laib paus los kuj laib yom na, kuv ua paus kas no yom, peb tug kas na, ua laib peb tug kas na, peb tug kas yom. Kuv twb ua lees tas ces mas kuv ua paus na. Nej saib no los nej kuj pab tiv tas rau kuv tshooj YouTube no rau kuv thiab yom. Rau qhov kuv nyuam qhuav pib los ua xwb ces kuv kuj tsis tau paub hais lus zoo pes tsawg na, qhov xyaum no ces kuj tsis tau pheej hais yom. Ces ua no nej kuj hais me ntsis dag yom, ces kuj thov zam txim thiab yom, kuj thov nej pab tiv tas kom like kom share rau kuv thiab. Mas no kuv coj peb los ua kom laib peb tug kas yom, ua phais cib na. Tsis yog phais cib, phais cib los tau, ho phais lees, phais lees los tau yom. Los yog ho phais teeb yom, tsis phais cib na. Nej los peb xaiv yom, plaub qham rau yom, ib, peb suav ib, ob, peb, plaub. Qhov no tsuas yog plaub daim yom. Peb ntsaws thiab no, ces ntsaws thiab no, tej no peb xav no tag, peb xav cov no los na, xav no los, kom nws cov phaib nws tawm los nyob sab saud na yom, phaib yus xav toob kas na. Kuv yuav qhia tias ua ntej thaum koj xav phaib no tag ces thawj daim no na, thawj daim no ces yog yus tus na. Kas ntawd na. Tab sis nej puas paub tias yuav ua cas? Ntawm no ces nws tsis yog, Yeej paub yuav ua cas, yeej thiaj lawv thaij lub daig no yom. Rau qhov tias thaum nej xav, nej txog ntua no yom, zoo qhov lawv taum na, lawv tib taum no ces koj faib ces koj laib yom, ho yog lawv txiav ces koj muaj vib thi ua kom koj laib thiab yom. Koj txiav pwb rau ntawm no, koj khaws tau no los yom, koj muab tso rau, tso ntawm no yom, koj los tuav na, khaws kom laib kav no yom, koj los ua no, ua kiag no yom, ua no, koj tej chaw no, tau lawm, faib na, li no xwb yom. Lawv twb txiav yom, tab sis koj tus kav nyob tib pob ntawm no xwb, mus tsis tau qhov twg yom. Txawm lawv yuav txiav tseg lwm los kuv cov ua lwm rau peb saib dua yom, hais tias lawv twb txiav yom. Lawv txiav na, tso plhuav na, txiav ntau zog yom, lawv twb txiav cov phaib. Mus no na, cov phaib no tseem tshiab tshiab nws pheej swb swb yom. Ces ntau txhais hav xwb. Ntawm no mas nws tsis yog, ces tab sis cov phaib koj xav toob kas nws nyob rau ntawm no na, ces koj kuj mus khaws kiag ntawd yom. Koj tsum tuav phaib li no, tuav phaib li no, sab ntawm no los txais kiag li no. Koj tiv yoj los yog koj teb ntsaum no los yeej tau, ho koj ua cas los tau, koj hloov kiag cov phaib. Ok, hloov li kuv hloov no xwb. Koj tus kas nyob kiag rau ntawm koj sab tes rau no xwb. Yam yooj yim heev na, li no xwb. Kuv faib seb puas laib yom. Yeej paub tias thawj thawj no yog kas lawm yom. Kham, nws yog plaub kham yom. Tus kas thib peb thib ob los na. Nyob ntawm no, koj xav tau app los yeej ua laib yam nkaus yom, xav tau dab tsi ua laib yam nkaus. Koj tus thib peb los lawm na, nyob ntawm no xwb. Ok, yog thaum li no koj laib pauv lawm, los yog koj tias tsam yuav tuaj nyiaj loj mus twg los koj tsis ntshai yom, vim yog koj yog tus xav yom. Koj yeej paub tias koj yog tus loj tshaj plaws lawm, tsis muaj tus yuav loj mus koj na. Yog li ntawd koj kaj siab lug ua yom, kaj siab lug tso nyiaj yom. Li ntawd peb yuav saib qhov thib ob ntawm no seb nws ho laib li cas. Qhov thib ob ntawm no nws kuj tsis loj loj pes tsawg thiab, laib xum yom. Tau pais no qhov thib peb yom. Qhov thib peb nws kuj laib xum ib yam nkaus yom, cov no ces lawv tsis tuaj na. Xwb qhov no plaub teb, lawv phaib mail no, yus ces noj lub free xwb, yus ces noj nyiaj dawb dawb xwb yom. Ho yog koj xav kom lawv laib phaib loj es lawv ces nrog koj, tab sis lawv tsis yeej koj, koj vim koj muaj paus no ces ua laib yam nkaus yom. Nws ua laib ib yam nkaus, tab sis tsuas yog tias nws ua ib nyuag nyuaj zog na, rau qhov koj yuav faib kom lawv laib phaib loj yom, ces nws yuav ua ib nyuag nyuaj zog yom. Xav tau app los kuv ua laib yam nkaus na. Li ntawd leej twg ho xom cai los kuj tiv tas rau kuv es pab kuv like kuv share rau kuv thiab yom. Qhov twg tsis zoo no los kuj sau ntawv rau kuv na. Yog tias nej xav paub ntxiv no los kuj sau ntawv rau kuv, kuv mam rov qhia dua yom. Ib tug hloov, lawv hloov li no xwb, tab sis nej ua li cas yom? Thaum nej hloov nej tiv yoj tom tej no los faib lawm xwb. No xwb yom, yooj yim kawg nkaus na. Yog li ntawd kuj ua ntej no thaum kuv yuav tua no kuj thov nej pab tiv tas kuv like kuv share rau kuv thiab yom. Qhov twg kuv qhia tsis zoo no los kuj thov zam txim rau kuv thiab ne. Thiab kuv qhia no kuj leej twg yog tias keej keej los nws mam mus ua ne, yog tias tsis keej tsis txhob maj mus ua yom. Yog thaum nej mus ua lawv pom lawv yuav cem nej na. Nej yuav tau fwv kom nej keej keej yom. Faib nws tsis daig, faib nws koj xav phaib nws tsis daig thiab koj hloov phaib lawv zoo zoo yom, koj mam mus ua yom. Yog tias koj ua tsis tau lawv zoo koj mus ua ces thiaj thaum ntawd koj yuav tshaaj koj yuav ua tsis laib na, ces yog koj ua ces lawv yuav pom yom. Kuv qhia no rau peb ua ntej yom, ces yog koj xav ua tiag koj tsum tau fwv kom koj lawv zoo zoo yom, koj mam mus ua yom. Rau qhov kuv ib tug neeg kuv qhia yam dab tsi lawm kuv tsis qhia dub qhia na, yog kuv tau qhia lawm kuv qhia du lug yom. Kuv thov nej kuj pab saib kom tag. Ua ntej no xauv no yom.